Sakroma Youth Organization ki Maikaidigi order matulagli hari order si zero si tang taraga mapantham English ngani ga kunga turk tulakpa order ni Sakroma Youth Organization CYO gi office ki Maikaidigi thaduragliba order si da palliba maru bu wapam kharadi haukiba Mauba village ta February tang tarahumda English ngani ga kunga turk ta thokiba Mauba villager singna Sakroma Public Organization CPO gi Prasiti namasung waki colleagues sing namasung volunteers sing bu aso apan nanghan kiba physical assault sa kiba gi matangda pali loinana hariba thagdok sing si peaceful solution purana bagi damakta hariba thagdo sida sena ba miyo edu puthok pinaba Mauba village amasum CPO ani gi marakta peaceful solution amasu purana bagi damakta phongdo kiba laikre madubu CPO gi mekedi gi peaceful solution purana bagi damakta phongdo kibu wapam sing adu fail oiba haibadi Mauba village leaders singna thakhre matam du fukta puthok ngam khidre haba wapam yaunu spali masiguma sing asina maram oiraga Angami customary law amasum tradition gi matuina loinana hariba Sakroma standing resolution lokiba April gi tang taragama English ngamaga samapan gani fuga mangada point number 4 da pan kiba maru oibu waphamda karigumba miyo amma na hekta hariba Sakroma members singda physical assault sathaba taragadi Sakroma area da lehendaba haiba waphamasini loinana mezi phema taunda July gi tang kunthra ka mathri English ngamaga samapan gan nifuga mangada sign tawna khiba declaration gi matungina clause 6 ta maru oina palliba waphamni karigumba 1995 ki declaration sida failure oiba taragadi hariba kuki individual natragan group natragana belezer adu violator adu hariba jaga sidigi expel toba tanthokpa haiba shanti hanjilangna ba masum Gyan tanadab lairiba sing adu hanjinabagi damakta ne wapam yawnus phongdokli masiguma sing asina maram oiraga Advertisement order ama CYO office ki maikaidigi Mr. Sutmilan Baifai Chairman Mauba Village Council Mr. Saiboy Sanction Head GB amasu Mr. Pauboy Sanction ex Chairman Advertisement order ama makhogi mathakta khudaktagi satnare haiba wapam asini makhatana pallibana hariba Mamangna panikriba miyoi singasi Sakroma jurisdiction order thokpa numit asidagi paraga numit kuntrani gi manungda hariba miyoi singasi Sakroma thadoklaga satkigadabani haiba wapam information and publicity wing Sakroma youth organization khuyek piduna thadorakpa order gi sirol asida su makhatana palakli Home Minister drug lalon basing amasum police tagi nongmai huran khiba singi mathakta thabak tawna pakhangalakri Union Home Minister Amit Shah na ngarang Manipur gi hausu oriba security gi phibam sing review tawkhibaga loinana Minister Yumnam Khemsan Singana drug lalon basing amasum lanjenari ba miyam ba masagi mayumda amuk hana khunda laita hanabagi thabak sing akan ma miyeng sangnaba hairakpheri President rules sanakraba matung ahan boina hybrid mode Manipur gi minister na Imphal dagi saruk yaduna pangthokiba mi pamaduda Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala amasum Director General of Police Rajiv Singha yauna senior officials singa sergaki Ministry of Home Affairs ki mekedi ki drug lalon ba thingna bagi dama paikhatliba singi mapung oiba thaurang pikhalakna ba Manipur government khangalaki Union Home Minister Amit Shah na Manipur gi security ki phibam reviews tawkhibaga loinana se Minister Yumnam Khemsan Singha drug lalon ba singa masum lanjenari ba miyoi kya gi khunda laita hanana ba akan mo wafam sing thamlaki hari Manipura President rules athakraba matung anobu government ama semraklaba matung se Minister na hybrid oina seruk yaki ba mating amani meeting adu state administration da kaya yamna police tagi laukiba khulai phanglaba gi hain hanglaki English ngani ga kungo homdo de police tagi puna khulai lising taruk hena laukiba matung house phawba da security agency singda khulai tangkhai amadi lakhotkhre haina khungki Manipur gi Ukhul district ki koki amasum tangkhul naga singi marakta housing mayunariba ungkhatnariba sigi matang dasu mifam adura khanaki haukiba February 3 tagi hauduna Ukhul district ki litan area hingsa gi thawdok sing thokpagi wafam leitabanati Koki militant sina kaithil nomai kapsulakpadi gi village volunteer ga khothonakre
Urkhul district ki manung chanba Sina Kaithil Khulda nan khulai matik sana paiba kuki militants na nomai kapsilak padigi khunja sing mi paina khre hari thaudo aduga mari ledina Sina Kaithil village authority ki secretary nai nahanung thilpung ohung gamini kulom tabra khulai matik sana paiba kuki militants sing na Lungtar Hill range tagi Sina Kaithil Khul tamna nomai ron kya kap tharakhi madura tangkhul naga village volunteers sing gi mai kai digi su handuna nomai kaphi Nagaland ki marak nomai kapna badu nung thilpung mari gamini kulom tara pa phau pa kaphi Amoromda Urkhul amasung kangpokpi taina ba mafam singda nupi amasung angang sing yauna mistam singda kulai paiba singna cycle dagi halakpa singda nomai kapsin bagi thaudok thokli haidi thaudo adu koki singna namna khundaba kangpokpi district ki tingpi bung amadi Lapland aduga Urkhul district ki naga singna khundaba Sina Kaithil Khulga taina ba mafam da thoki bane hanesu paus na makhatari Social media sanduraki bagi thaudo adugi video amada nupa mana masa pamlaga security personnel singa mari yana boli masi security force sing laina karam na thokal libano amasu masida khudakti action lokana ba demand tawri gari edur nongoi maru kya pan khibagi video se lairi nongthil gi pung ahunga mini kulom tapa matamda naga sing na khunda ba sira khong amasum tongau khulga taina basingi saruk amasum Urkhul diski Songphel mulam khulgi nomai kapsilakki thawdok thuki mafam adudagi phangwa pawgi mutungina kulai paibi singna mafam aduda leiba koki khulgi volunteer singda nomai kapsilakpani amasum volunteer ama nongmaina panduna soki hari pungpham aduda thokpa atop thawdo amada Songphel mulam khulgi khunja singna electricity gi yadaba ma semba satpada nongmai amuk kapsilakki adubu thoidokpa soingam gi hawdri thawdok sing aduna kangpopi amasum Urkhul district ki taina pa mafam singda irang thokpa lepthri security agency singi mai kedi official oiba statement thokpa leitrabasu mafam aduda yamna mawong tadaba phibam amada hojik su leiri heri Delhi da ama Kaptuna hatlamle ahum Sokle outer north Delhi gi Bawana da lebe dukan amada masa khangdaba kulai paiba ahumna noi kapsilambadagi sahi kunthra suraba miwema sikhibaga loina atopa ahumna Sokle haina police na phongdokri deputy commissioner of police outer north Hareswar Swami na phongdokpagi matuina thawdo du nahanumida wairam pung manga ga makhairom tabada thokibani maanaiki makhogi yunga samnana leba dukan duda masa khangdaba sing aduna noi kapsilapduda Rabi Bardua say kuntra maki apokpa Anil Bardua say yankai manga yumlona badagi Ras Kumar say ni fugutur amasahi nipan tangay ribat nupa masa amasoki makoy mari kudakta MB hospital pukaki dubu Rabi di sina Phurakhre hai na doctor singna lakthoki hai na mana phongdoki preliminary inquiry palladuna DCP na ki motorcycle amada lakhiba masakhangdaba sing aduna Rabi da atamna target tawduna kapsilakhi bani thawdo osig mari lainana Bharatiya naya sanitiya masum am eki mari lainaba section singi makhar case ma lokhat pagal loinana house makhatana ticket piki thapak sa thari hanisu paus ta makhatana phongdokli maanaiki area adugi CCTV footage sing yingsinna ba madi equising adugi kungulli na ba akanaba team sing su semle hanisu paus ta makhatari Tentang nasum na miyam na thamzagi duga hausa ko ina di miyam paus matang sa lusinjaragi amasum makata ba ano ba update miyam po na ngay minase na sinil sige may kirigi miyang pam da makata na thamzari makata ba ano ba update miyam po na ngay minase